akan dikasih ke pemerintah PUI idom syuk sakawai pak ke program kepala atau sampai PUI ya tidak boleh ke awalnya program ke pemerintah ke sini kadai ha kebaya day bat kijing pene pensa ya kamay mariam te kan ne pila jutik himan nakapor haskul rungi siya batay kan ya bakum no kum ki kena school ngin pene pensa ya ka may mariam gajongi ngin ya ka may mariam gajongi ya te mentahang ne ngidon kum ne ya kini kiriu rangba arngon kiban pilsyay kiban batay pi kumno kum ki kena school pinle hakabay day bat kamariang te asya banginiat siya perang ya kaneka program gajongi sesyen pat nga ay kublay bat nga pediang sampai pi baru arngon lengba kajing kloy kajong pi banwan ay ya kaneka program ban batay ya ki kena school ki jongi hot kalong kay ka bangila siya batay ngila siya kren himan nakapor tangba ngit skab makai ka ba kajing pensyai ka ba pin pensyai menta kasngi hak way day bati kena ki jongi kanong shishu kabanang yo jingmut haki kena ki jongi baki nangla banyai puntray ya kay kabaday bat kamariang ka jongi ay kublay ru kapang headmistress ibala sak som hayangi dede kajing kluit musim ka jongi ba ilaban sya ingi baindon bat pi hakani kapor bat kap tambe ya pi ki kena school baro pila play kapor ka bokodor ka jompi bat pila syak sitom ban syong ban snap ya ke ba pin sayo school ba jo kani kapor bat ka kerteng ka jonga ka dei farming stone khomalai ngadi ne kasnong nong madan chatsi ban syong sa aga dong omrem bat ngadi member jo kani ka reps do ngatrai don batip ya ka reps do don batip to publish bo ni kejik jompi bat ngadai ru chairman jongka repsdo jongka amram unit bat ngadai member jongka wet rembun foundation pitip ne me kata ka wet rembun foundation kadai ka we ka kadhon ka barit ka jongi ka bain persyang ibor barit banyarap ya ki mensim ke ba koridor ke badan hapring ka obat ka timbit plastic pollution nimla dei mahabangnya ceru seneng yoi bun ba plastik mani uti piha hakadom jongi man gas ni sejan tumba ar lai ketang ni sailung plastik bat akapor ka bang sedang ni tong ikan ka reps duro ni persyang ban lai kata ka bit plastic pollution ndrai kapasusi kalong bursin ni mla balai ni mla namar kampat rung hakajing muju perkhat jongi briu